Betara Tirta niki durung linggih. Antuk wangen, katur majeng Ida Betara Ista. Awas ya, kakek. Betara Tirta niki durung linggih irika ring lapan duit. Nunas galah dados niki tedung duéné, sriki celele. Kaler, kaler. Sampah itu ampun disiapkan kantong sampah hitam, ya. Itu gimana ampun Nampak-nampakin pengayah di Siapa orang tiang? Om Ananta Sane Namah, Om Padma Sane Namah, Om Dewa Pratisthaya Namah, Om Swastiastu Namah. Ini ring kasakan dulu ini. Ini kita Betara Brahma, Ratu Kebuana. Sing sampun nganyut, bébék sareng ayam dibuka saking buka buka. Ya, niki mriki nggih dagingnya. Sira malih mangku. Permisi, mangku matangi jero, ngaturang ayam icang tirta ring tangga duur. Menang dumun, menang, menang dumun, menang. Balik, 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 balik. Maju, maju. Nggih, tedun pamuspaan kaping tiga masrana antuk kuangen. Katur ring majeng Ida Batara Ista Dewata sane malinggih ring Pura Gulawah. Durus kautin. Nglungsur wangsu padang Ida Batara, nglantur ngaturang Dewa Parama Suksema. Durus. Yang lamantan kan. Balik tiga saja, Mang. Pemedak dari sampun ngobrol bakti, bukan kita yakin. Walene ring ajeng pemula kaler. Kauh amin kauh. Pitambak titiang kalintang saking manten. Murunang déwék kalih titiang pacang atur ngayah ugi ngajeng sesuunan ugi pura. Nggih, rapat.